Tsokuhets el tumenuk besahilo, telu hilal mutak bahamak tu ignaluet makil wamak abeti. Mishka bete rang much tamarilo, mish fiesta. Beyoka ila koshotol ubinupak ale kohanilo. Lenuk besahoba letieheloba. Yashe umolail hetzola al Secretaría de Seguridad Pública, tanu beti upanos pexilich tulaka lumil Yucatán, telu yal, mohok amako, ichilas 10:30 aka taklas 5 hatskabil, letie kaho, yan halka nabilo telo las 9 aka taklas 5 hatskabil. Le pexila utial tulaka al kisbuso. Chen upahta luhok lobe, letie chalubisa kohanobo, telu hok amaku mansak, yete beshen chalubisa, tsakiyaho, wama ula mashi to kuchilumayaho. Le kuchiloma chkananu umayahobo, kapetukala taklas 6 uchinil king, yete sábado beshan domingo y matun hekatbi. Le kuchilo dushkumak mima canal. Restaurante bo lunes tak viernes yanuk alatun las 10 aka sábado y el domingo y chen upahta lukono lobe, ya bisbitu yotoch le mashkatik le bashu konikobo. Le kuchilo machkananu umayahobo, uyumilo kunuhetso, usutukil kunmeya, le mako boyanobo, yete beshan kapata kuholo kaligil makalak behobi. Tulak le kuchilo tu chemilo haw kukalal yete tu seblaki kasunaktun yo kabil le chemilo haw matupatu hoklulak mishupeli chen upahta lubintun ichkanabile le chukayobo katati mako yanti halkanabile le kan hokobe kautsawle pischio soku hetzel uchal tulaka lumil Yucatán maukonol bacha kaltal wale iseka soku kasa shan upetume nuk besahil uchal ukalandal utoholal makil uchatushan uyilal tushtuyan hachkuya tal mako kohan tile kahobo tikumile much kabilukaba amigos de la salud el upexilto ukalanti kubao beshan yenuhek apta jejelas kuchilil manakil chatoshan ubeta le shakaliti makobo yete gutsokole yashanu hetzel umpe kubentanilo ti teléfono kapata ke uyilal le masho takpatu ikna juntul kohane kukatak tiobe wokatu yalo bashko yuchul le semáforo we Yucatana chak ankanyanil kwala chi Yucatán tsoku hetze jejelas chikulil hedistule número 809-82-2826 ich español tich maya kunukuletano tu chikul internet coronavirus.yucatan.gov.mx tetun shanuch maya beshan ich español yanu chikul WhatsApp número 9992-008489 besha 9991-406622 ichmayat an telutiyeratun shambishanikech le chikul Facebook heshenu pahtalut ama keteluk atpexikwa bashuk helte beshan lenuk besahilukaba meditok utian nukulilo yantelukaba sistema Android ete Apple kukatati mako yan sahbenzili yokolo hebish mako chihantak kolelo yonchahan mako helante kupahtali masho yan la kohanil tio hebish diabetes talamil tu presión mako hachpoloktak mako yan kohanil tu puksikal yan tio VIH wa cáncer beshan wachkutsu chamalobe kauyubo watu chokwilo hachkanano watu tikin sasakalobe shiko tu sebla kiltu nahilto ola liana sebe lejela le tsol civil behla lunes 27 de julio 6968 kohanos okuyolin tikubau mishbayantio behla chikpa 152 ulak mako paktio coronavirus 90 juntulule tukahilho 9 bukzots 7 tekash 6 Valladolid 5 kanasim beshan motul kantule teabo beshan tisimin o ostule tikulietel uman kaka tule celestun senotillo oskuskap yetel guayma katule tanshel tushutalo ujuntule akanke chapap halacho kinchil progreso yetel tunkas sokuchukik 8881 mako pak aktiole kohanelo 104 juntulule tanshel tushutalo chenwi tukahil hoy sokuchik pahal 4849 mako pak aktiole kohanelo lela taktukinil 26 de julio letiobiti yanobe 1207 tu shamanil 1365 tu lakinil 496 tu bakpach chumu kiwikil 776 tu noholile kaho yetu yelap 1005 juntulule tu chikinil ukahilho ichile solsiba tsaik ohelbi behlai kin 23 mako 17 shibo yete 6 kolelo uhabilo betiyan ichil 45 tak 86 hawobe yash kohani chik pahtiobe letie talamilo tunshan tu presión diabetes hachpoloktak kohanil tu pulmono beshan tu puksikalo letiobe tikahbalo kache tu kahilho 15 juntulul umane katul untule tashe trusutal beshan halacho progreso seye tikulete Valladolid juntule mako yakan kacho sokuchukik 1032 mako 15 tumele coronavirus 383 untulule hetzelianiko matubuktiole kohanilo alano tu shakantalo mantats tumen utsakyahilo umolail toh olal 498 juntule mako tsaitiole kohanilo tiano hospitale alano humpuli yanshanu hasle kohano te hospitalo tu patiko bishkun hokolil le shakalil betantio ukinilo le mako batiyan ichinumpel winal tak 98 haptiobe sáansamal no tumen juntale pexila tile chikulil hela. Tele Yucatán te informa de lunes a viernes 3 de la tarde con Liv de Nojeda.